Selam arkadaşlar. Zor Usta YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'den satın aldığımız Freesound Bluetooth hoparlörü inceleyeceğiz. Artırılmış Hypnos teknolojisine sahip Outdoor Rock markası, alt markası, suya, toza, darbeye dayanıklı kablosuz bir hoparlör. Hoparlörümüz üzerindeki dahili mikrofonuyla gelen çağrılara cevap verebileceğiniz özellikle yapıda. 1200 mAh bataryasıyla 7 saat kesintisiz müzik dinleyebilme imkanına sahipsiniz. Yüksek oranda bir bas seviyesi var. Yani bu büyüklükte bir hoparlör için gerçekten tatmin edici özellikleri. Bluetooth 5.0 olması gerçekten sevindirici bir olay. Son sürüm Bluetooth versiyonu sayılır. 1200 mAh ile 7 saate kadar dinleyebiliyorsunuz. Üzerinde USB girişi olduğu için USB diskinizden müzik dinleyebiliyorsunuz. TF kart yani SD kartınızdaki müzikleri de bu hoparlörle dinleyebiliyorsunuz. Üzerindeki AUX girişiyle birlikte bu hoparlörünüzü, telefonunuzu, tabletinizi ve bilgisayarınızla bağlayabilirsiniz. 3 watt bir çıkış gücüne sahip olan hoparlörümüz ABS ve metal karışımı bir yapıda bize sunulmuş. Evet arkadaşlar, kutumuzda özel muhafazası ile birlikte güzel metal bir profille korunmuş. Üzerlerinde açma kapama ve Bluetooth'ta telefonunuza bağlanabilen bir butonu, pause play yapabileceğiniz bir buton, sesi artırıp azaltabileceğiniz 4 adet butonla birlikte çift taraflı çıkış. Üzerinde zaten FS38 modeli olduğu belli. Seri numarasına kadar dayanıklı bir malzemeden yapıldığı elinize alınca hissedebiliyorsunuz. Alyan vidalarla sıkılaştırılmış. Kutunun içerisinde düşmesine karşı bir tane görüldüğü gibi ayakkabı bağcığına benzer bir bileklik mevcut. Bir adet 3.5 mm'lik stereo AUX kablosu ve şarj edebilmeniz için standart micro USB kablosu var. Gelin isterseniz bir de sesini test edelim. Arkadaşlar, hoparlörümüzün arka tarafını çevirdiğimiz zaman şurada plastik bir yapının kapak vazifesinin olduğunu görebilirsiniz. Şurada bir tırnağı var. Tutup kaldırdığınız zaman bir tane micro USB, bir tane normal USB, bir tane SD kart ya da TF kart diye geçiyor ve AUX girişleri belli. Evet, Bluetooth hoparlörümüzü bir sefer basıp açıp biraz bekledik mi bu sesten sonra Discovery moda geçmiş oluyor. Otomatik tarama yaptıralım. Evet arkadaşlar, kullanılabilir cihaz Freesound FS38. Eşleştir diyorum. Bu sesi duyduğunuz zaman eşleştirme tamamlanmış demektir arkadaşlar. Yukarıda da gördüğünüz üzere Bluetooth'ta ok işaretleri de meydana geldi. Ve şu an mavi konuma geçti. Telefonumuzu eşleştirdi. İsterseniz bir de ses denemesi yapalım. Evet. Lisans hakkı olmayan, telif yemeyeceğiniz bir site var. No Copyright Sounds diye. Buradan herhangi bir Electromania Breeze NSG Relays'i açıyoruz arkadaşlar. En son sesli olduğunu belirten müzik bu. Cep telefonumuzdan da isterseniz sesi fullleyelim. Ciddi anlamda yani 3,5'a 5 metrekare
bir odada, odanın her tarafına aynı sesi duyabileceğiniz kalitede müzik verebilecek güçlendirilmiş. Yani high bass ürünü olduğu belli. Kaliteli üründen yapıldığı belli. Başka bir müzik deneyelim. Yani MP3'lerde ve FLAC müziklerde bunu denedik. Gerçek anlamda ayrıntılı bir müziğin tonunu alabileceğiniz, müziğin rengini hissedebileceğiniz bir ses verebiliyor. Yani 50 liraya aldık bunu. Fiyat performans ürünü diyebiliriz. Gerçekten tavsiye ediyoruz arkadaşlar. İşin açıkçası 3 tane aldık biz bundan. Bunun bir de silindirik yapıda olanı var. Evet arkadaşlar, ciddi anlamda çocuklarımıza aldık ailede. Bir de silindirik olanı var. O şimdi burada olmadığı için onu gösteremiyoruz. Gerçekten tavsiye edebileceğimiz bir şey. Zor Usta kanalını izlemeye devam edin. Beğenip yorumlayabilirsiniz. Hayırlı akşamlar.